จะลงทะเบียนแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะพอเวลาเสร็จงานเว็บบินาร์ของเราเข้าไปที่แอดไลน์นะคะ@VSM 365นะคะแล้วก็เข้าไปพิมพ์ EP 12นะคะ EP 12นะคะเพื่อที่จะทำแบบสอบถามนะคะเพื่อที่จะรับ e-certificate ด้วยแล้วก็วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าของรางวัลนะคะอีกเช่นเคยค่ะเราก็มีของรางวัลมาให้ด้วยนะคะแต่ว่าเกมของเรารอบนี้เนื่องจากว่าวิทยากรของเรานะคะรวบรวมคำถามเป็นชาวต่างชาติเราก็เลยต้องใช้คำถามที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมนะคะเราจะได้พบกับคำถามในช่วงเกมที่เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าของรางวัลบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยมากนี่นะคะนี่เป็นพัดลมแบบนี้นะคะพัดลมมือถือ2อันนะคะคุณวิโรจน์ไม่มาเนี่ยออยอยู่คนเดียวออยก็ต้องถือหลายมือหน่อยเนาะแล้วก็เป็นเป้จากเสี่ยวมี่คือต้องบอกว่าเป้น่ารักมากเราชอบเลยเราอยากได้มากเลยเป้น่ารักมากเลยนะคะอันนี้เป็นเป้จากเสี่ยวมี่นะคะสีออกแบบว่าเป็นสียีนๆหน่อยเนาะเก๋มากเลยคือใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะแต่ว่าขนาดนี้แบบว่าน่าให้ลูกไปโรงเรียนอนุบาลมากเลย ไซส์ระดับไซส์ระดับน้องไซส์ระดับน้องบอกว่าวีนัสสะพายไปโรงเรียนอนุบาลนะคะไซส์ระดับน้องวีนัสสะพายไปโรงเรียนอนุบาลได้เลยไปเรียนพิเศษได้เลยนะคะหรือว่าตอนนี้ทุกคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยเอาไปใส่ของกระจุกกระจิกนิดหน่อยเวลาไปช้อปปิ้งเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมีพัดลมนะคะเป็นพัดลมมือถือนะคะก็เวลาช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฤดูอะไรก็ไม่รู้ที่กลางวันร้อนบ่ายๆตกเย็นพอเวลาเลิกงานปุ๊บฝนตกหนักจ้าพายุมาจ้ากลางวันร้อนๆก็พกพัดลมมือถือของเรานะคะเผื่อใครลงไซต์งานก็เอาพัดลมแบบหมุนๆไปนะคะตอนนี้วิทยากรของเราจริงๆพร้อมอยู่สักพักแล้วนะคะก่อนอื่นก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะถ้าทีมงานพร้อมแล้วผู้บริหารของทาง VSM 365พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเนาะแต่ว่าตอนนี้รออีกสักครู่หนึ่งนะคะ First of all, I would like to say apologize for our late starting, Mr. Anton Bogush. If I pronounce your surname wrong, could you please spell me in comment นะคะขออนุญาตสื่อสารกับวิทยากรนิดนึงนะคะคุณแอนตันของเรานะคะเป็นinternational sales นะคะ Star Corporate ของ Atom Security วันนี้เราจะโกอินเตอร์กันค่ะใช้เข้ามาแล้วเสียงชัดเจนนะคะก็ขอ2นะคะเสียงชัดเจนภาพสวยมากขอ2ค่ะขอ2นะคะเป็นกำลังใจวันนี้ฉายเดี่ยวค่ะอยู่คนเดียวนะคะอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันนะคะรอสักครู่อาจจะมีเสียงสตาฟของเราช่วยอ่านคอมเมนต์สวนกลับมานะคะก็อย่าเพิ่งใจร้อนเนาะสัมมนาวันนี้นะคะเว็บบินาร์ของเรานะคะช่วงระยะเวลาจะอยู่ที่10 นาฬิกาถึง12 นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงนั่นเองนะคะเป็นการสัมมนาครึ่งวันเนาะแล้วก็เป็นการสัมมนานะคะที่จัดขึ้นในวิธีออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำทุกท่านค่ะให้ปิดเบราว์เซอร์ทุกเบราว์เซอร์ที่ไม่ได้ใช้งานนะคะแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงสุดนะคะสามารถที่จะเลือกปรับระดับเสียงได้ตามความพอใจนะคะไม่ว่าจะผ่านหูฟังนะคะหรือว่าจะเป็นระบบเสียงนะคะลำโพงนะคะผ่านคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กนะคะหรือจะเป็นผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านได้แต่ตามสะดวกเลยแต่ว่าในช่วงเล่นเกมอย่าลืมนะมือถือมาด้วยนะคะเพราะว่าเกมของเรานะคะต้องสแกน QR code เข้าสไลโดของรางวัลอย่างที่บอกไปนะคะมาเว็บบินาร์กับเรานะคะไม่ได้กลับไปมือเปล่าแน่นอนนะคะก็จะมีของรางวัลเอาไว้นะคะเป็นอันนี้เลยพัดลม2อันนะคะแล้วก็มีเป้น่ารักจากเสี่ยวมี่ให้นี่นะคะอยากได้ของรางวัลก็ต้องเตรียม Food Fit for Five กันนิดนึงเนาะเพราะว่าวันนี้เกมของเราเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะพี่สตาร์ไม่มีคำถามแกล้งใช่ไหมคะไม่มีคำถามแกล้งใช่ไหมคะผิดไหมคะไม่ทันนะคะทุกอันเป็นสาระวันค่ะยินดีด้วยพี่วิโรจน์ไม่อยู่ดิฉันก็ดีดได้คนเดียวดิฉันก็ดีดค่ะกล้องกลับมาแล้วโอเคนะคะพร้อมแล้วนะคะค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่บรรยากาศของ VSM 365 EP ที่12ค่ะอยู่คนเดียวก็จะดีแบบนี้แหละค่ะวันนี้นะคะออยนวีกุตะเวชินค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดการสัมมนาเว็บบินาร์ของเรานะคะเว็บบินาร์ของเราในครั้งนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับโปรดักต์ที่มีชื่อว่าStarTop นะคะซึ่งต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะการคุกคามบนโลกไซเบอร์เนี่ย
ทั้งการโจมตีแบบเปิดเผยแล้วก็การโจมตีแบบแอบแฝงนะคะแทรกตัวนะคะเพื่อขัดขวางธุรกิจของเราหรือว่าองค์กรในรูปแบบต่างๆเนี่ยทำให้เกิดผลความเสียหายนะคะต่อทรัพย์สินภายในองค์กรนะคะโดย Staff ของเรานะคะจะเป็นซอฟต์แวร์นะคะในการป้องกันภัยคุกคามอย่างนี้ค่ะที่เกิดขึ้นในทางไซเบอร์นะคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นการโดนแฮ็กภายในนะคะคนในองค์กรกันเองหรือว่าจะเป็นการโดนแอคแท็กนะคะจากด้านนอกนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นซอฟต์แวร์นะคะที่ช่วยตรวจสอบกิจกรรมการใช้งานนะคะการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้งานนะคะการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการตรวจจับภัยคุกคามนะคะในแพลตฟอร์มเดียวกันค่ะเทคโนโลยีนี้นะคะจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะให้องค์กรมีความก้าวหน้าได้เร็วค่ะและลดการเกิดความเสียหายนะคะหรือการสูญเสียทางไซเบอร์ในองค์กรได้อีกด้วยค่ะแล้ววันนี้นะคะอย่างที่บอกไปในช่วงเมื่อสักครู่นี้ตอนเกริ่นนะคะว่าเราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะคุณแอนตันนะคะโบบุชนะคะ International Sales นะคะ Staff Top Atom Security ค่ะที่วันนี้จะมาร่วมแชร์ความรู้ในหัวข้อ Staff Top Enterprise The principle our system is based on นะคะ its peculiarity นะคะ and ability and the task it can solve ค่ะเราจะมีทั้งการทำงานนะคะแล้วก็ตัว ability ด้านในนะคะรวมถึงวิธีการนะคะที่ตัวโปรแกรมนะคะซอฟต์แวร์ของเรานะคะจะช่วยแก้ไขในเรื่องของการโดนคุกคามได้อย่างไรด้วยนะคะนอกจากความรู้ต่างๆในวันนี้แล้วนะคะอย่างที่บอกไปเรามีเกมที่เล่นผ่านสไลด์กระดิ่งก็ไม่อยู่พี่วิโรจน์ก็ไม่อยู่เราก็ตื่นโป๊ะกันเองละกันนะคะมีเกมที่ผ่านสไลด์เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในช่วงท้ายเนาะก็สักประมาณ 11 โมงค่ะอย่าลืมนะคะเตรียมโทรศัพท์มือถือของท่านให้พร้อมนะคะสแตนบายเอาไว้เพราะว่าสไลด์ของเราต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการสแกน QR code เข้ามาเล่นนะถ้าใครเคยเข้ามาเล่นแล้วจะจำได้เกมเรานะคะเร็วอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะถูกต้องอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องทั้งเร็วแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะของรางวัลก็จะเป็นนี่เลยนะคะพัดลม2 เครื่องนะคะนี่รางวัลที่2แล้วรางวัลที่3นะคะพัดลมแบบนี้น่ารักตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มีอันนี้เป้นะคะเป้จากเสี่ยวมี่นะคะเป็นของรางวัลที่1เนาะก็เตรียมฟังนะคะการบรรยายจากวิทยากรของเราให้ดีนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าคำถามเนี่ยรอบนี้เป็นคำถามที่วิทยากรของเราเตรียมมาทั้งสิ้นนะคะแล้วก็จะเป็นคำถามในภาคภาษาอังกฤษด้วยนะคะนอกจากความรู้นอกจากเกมดีๆแล้วนะคะเรายังมี e-certificate ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะคะแอดไซน์ VSM 365นะคะเข้าไปในไลน์ของเรานะคะ official line แล้วก็พิมพ์ EP 12นะคะ EP นะคะตัว E ตัว P 12จะเป็นตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่มีจุดไม่มีจุดได้หมดเลยนะคะก็จะมีแบบสอบถามเด้งขึ้นมาให้ทุกท่านเข้าไปทำแบบสอบถามเพื่อที่จะรับ e-certificate ด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้รับของรางวัลห้ามลืมเด็ดขาดเข้าไปทำแบบสอบถามนะคะแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็รางวัลที่ได้นะคะรางวัลที่1รางวัลที่2นะคะรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ในการรับไปรษณีย์ของเราด้วยเนาะแล้วก็ชื่อบริษัทด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็ต้องขอแนะนำทุกท่านนะคะสำหรับการจัดเวบินาร์ของเรานะคะเป็นการสัมมนาออนไลน์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะแนะนำให้ทุกท่านนะคะเลือกใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงนะคะแล้วก็ปิดเบราว์เซอร์นะคะที่ไม่ได้ใช้นะคะรวมถึงนะคะการใช้งานหูฟังนะคะสามารถใช้ลำโพงนะคะของอุปกรณ์เชื่อมต่อของท่านหรือว่าใช้เฮดเซตปรับระดับความดังตามความเหมาะสมของการต้องการทำได้เลยค่ะและขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วค่ะผู้บริหารของเราต้องพร้อมแล้วนะคะต้องขอเรียนเชิญคุณวรินทร์ จรัสสิริกุลชัยค่ะ Assistant Vice President ของ VSM 365คุณนุ่นคนสวยของเรานะคะวันนี้จะมากล่าวต้อนรับแล้วก็พูดถึงจุดประสงค์ของงานในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะสวัสดีที่เสียงชัดเจนนะคะได้ยินไหมคะไม่ได้ยินเสียงพี่นุ่นได้ยินไหมคะไม่ได้ยินสักครู่ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะทุกท่านโอเคค่ะขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันในเว็บวีนา EP 12นะคะเสียงโอเคนะค่ะเดี๋ยวขอทักทายคุณแอสตันนะคะ Good afternoon คุณแอสตันHello, Pim. Good afternoon, my name is Noon. Yeah, we discussed together already. Yes. Okay. Let's I introduce my company just 5 minutes, okay?
Yes, sure. โอเค thank you so much ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าเซสชันนะคะ ขอแนะนำในเรื่องของตัว VSM 365 สักครู่นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาชมในเว็บวีนาของเรามาก่อนนะคะ จะได้รับทราบนะคะว่าทาง VSM ของเรานะคะทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะค่ะบริษัทของเรานะคะซอฟต์เดบูค่ะดำเนินธุรกิจมากว่า19 ปีแล้วนะคะ โดยปัจจุบันนะคะเราจะเป็นซอฟต์แวร์ดิสทริบิวชันนะคะ แล้วก็ทำในเรื่องของตัวเว็บแอปพลิเคชันด้วยนะคะ แล้วก็เรามีทีมในการที่จะ develop mobile application นะคะ เรายังมีในเรื่องของการทำเป็นapplication service provider ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการให้บริการที่เป็น internet software consultant นะคะ แล้วก็ยังมีการทำในส่วนที่เป็นตัว managed service ให้กับทางลูกค้านะคะ โดยณปัจจุบันนะคะเราดำเนินธุรกิจนะคะภายใต้ CEO ของเรานะคะคุณพีรวีจรัสสิริกุลชัยนะคะโดยบริษัทในเครือของเรานะคะก็จะมีหลากหลายบริษัทนะคะโดยบริษัทแม่ของเรานะคะ Soft Debu ค่ะจะเป็นในส่วนของงาน Solution Software โดยเฉพาะนะคะแล้วก็ยังมีในพาร์ทที่เป็นส่วนที่เป็น Digital Platform อย่าง VSM 365นะคะก็จะทำเป็นในพาร์ทที่เราจะนำในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะคะมาขึ้นเป็น e-commerce ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์กันได้เลยรวมถึงในเรื่องของบทความแล้วก็การที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนที่เป็นเนื้อหาบทความต่างๆในการที่จะอยากจะทราบความรู้ทางด้านซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็เรายังมีบริษัทในเครือที่ดูแลในส่วนของการimplement install ให้กับทางลูกค้านะคะแล้วก็มีในพาร์ทที่เป็นส่วน call center แล้วก็ทำในเรื่องของ cloud solution ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เราเลือกเข้ามานะคะในการที่จะมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมแล้วก็รับทราบกันแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาทำการขอราคานะคะเราก็จะมีซอฟต์แวร์หลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะโดยที่เราจะเลือกตัวซอฟต์แวร์ที่ระดับโลกนะคะอย่างสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเป็นซอฟต์แวร์จากฝั่งทางโซนยุโรปนะคะหรือว่า Starcraft นะคะสำหรับความไว้วางใจที่เราได้รับนะคะเราได้รับความไว้วางใจมากมายจากทางภาครัฐนะคะแล้วก็ยังมีองค์กรใหญ่ๆมากมายทั้งในพาร์ทที่เป็นทางสถาบันทางการเงินนะคะหรือว่าในธุรกิจที่เป็นเทเลคอมนะคะอันนี้ก็คือมีการใช้บริการกับทางเราหมดทั้งนั้นลูกค้าสามารถมั่นใจได้นะคะถ้าเกิดว่ามาหาเราเนี่ยเราก็จะมี reference มากมายที่ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะทราบว่าในระบบเนี่ยเราได้เคยขึ้นให้ใครบ้างอันนี้ในส่วนที่เราสามารถบอกได้นะคะเราก็จะสามารถที่จะให้ reference กับทางลูกค้าได้นะคะโดยณปัจจุบันนะคะเรามีในส่วนที่เราดูแลผ่านทาง ISP ในพาร์ทที่เป็นระบบ Mail Hosting นะคะมากกว่า15 รายนะคะที่เป็น ISP นะคะแล้วก็ยังมีพาร์ทที่เป็นลูกค้าที่เป็น End User มากกว่า 5,000 รายนะคะส่วนในพาร์ทที่เป็นการให้บริการอีเมลเรามีถึง1 ล้าน Mailbox เลยนะคะที่ตอนนี้ใช้บริการกับทางเรานะคะอันนี้ก็จะเป็น reference ส่วนหนึ่งนะคะที่เราตัดมาให้ทุกท่านได้ทราบกันว่าตอนนี้ก็คือใช้บริการกับทางเราอยู่นะคะก็จะเห็นว่ามีทั้งทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ให้เราดูแลนะคะโอเคค่ะส่วนในพาร์ทของเรานะคะเรามีในเรื่องของบล็อกนะคะบทความโปรโมชั่นต่างๆที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะเรามีเว็บไซต์ที่เป็นwww.vsm365 ให้ทุกท่านอยู่นะคะแล้วก็ยังมีในพาร์ทที่ถ้าทุกท่านต้องการ quotation นะคะหรือว่าทำการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยทุกท่านสามารถที่จะกดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะแล้วก็มีการเลือกให้ชำระเงินทั้งการตัดบัตรเครดิตแต่ถ้าเกิดท่านที่ต้องการเครดิตหรือว่าต้องการใบเสนอราคาอันนี้ติดต่อฝ่ายขายเราได้นะคะแล้วก็ยังมีในพาร์ทที่เป็นYouTube นะคะทุกท่านสามารถเข้าไปหาในเรื่องของคลิปวิดีโอนะคะเป็นเดโมการสอนต่างๆเนี่ยผ่านทาง YouTube Channel ได้นะคะรวมถึงเว็บวินานะคะหลังจากที่ทุกท่านเข้าเว็บวินาทุกท่านจะได้ลิงก์นะคะในวันนี้ที่เราทำการสัมมนากันนะคะทุกท่านจะได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะปล่อยทาง Channel ออนไลน์นะคะอาจจะหลังจากการจัดสัมมนาไปประมาณ2 เดือนนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาในคลาสสดมากกว่าทุกท่านจะได้รับข่าวสารที่ใหม่กว่านะคะในขณะนั้นนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของพาร์ทที่เป็นreseller supplier นะคะถ้าเกิดว่าสนใจที่อยากจะเป็นreseller กับทางเรานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะแล้วก็หากต้องการทำการนัดหมายให้เราทำการนัดหมายเข้าไปเพื่อที่จะพรีเซนต์เป็นงานโปรเจกต์อันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะอันนี้จะเป็นช่องทาง LINE นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านติดตามช่องทางนี้ท่านจะไม่พลาดทุกข่าวสารเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสัมมนานะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ
อันนี้ขอแนะนำช่องทางใหม่ตอนนี้นอกจากในส่วนที่เราทำการจัดเป็นกลุ่มปิดแบบนี้แล้วนะคะ เรายังมีพาร์ทที่เราจัดเป็นFacebook Live ด้วยนะคะ โดยเราจัดกันทุกวันพุธนะคะท่านสามารถที่จะเข้าไปติดตามได้ทุกวันพุธหน้าเพจ Facebook แล้วก็เราสตรีมผ่าน YouTube ด้วยนะคะอันนี้สามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อ Staff Cop นะคะ Staff Cop ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการmonitoring นะคะระบบต่างๆในองค์กรแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีในพาร์ทที่สามารถทำเรื่องของ PDPA ได้ด้วยเบื้องต้นนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานในองค์กรซึ่งเดี๋ยวจะขอให้ยกเซกชันให้กับทางมิสเตอร์แอสตันนะคะได้อธิบายในพาร์ทนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับทางฝั่ง IT มากยังไงก็คือขอฝากไว้ให้ทุกท่านแล้วถ้าเกิดว่าทุกท่านมีคำถามหรือว่าต้องการเรื่องของราคานะคะอันนี้สามารถติดต่อทางทีมงานเราเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวขอส่งต่อเซกชันให้กับทางคุณแอสตันเลยนะคะโอเคค่ะ Thank you so much Mr. Aston So I am very pleased to be invited by Soft Debut team to this webinar. So yeah, I'm very pleased to be your guest today. So I will be speaking about Staff Cop. I'm Anton Bogush, so it was pronounced correctly. I am an international sale and at Atom Security LLC. So yes, I will start sharing my screen because I have a PowerPoint presentation. Let me check how it works. เสียงชัดเจนใช่ไหมคะ Yes, yeah, share screen. So you should see my screen now. And I would like to start with a few words about our company. So actually, Atom Security is a Russian software developer. For more than 10 years, we have been developing software solutions for employee monitoring and information security. And for this period of time, we have gained significant experience in implementation of modern technologies to solve these tasks. This includes OLAP cubes, big data, neural networks for recognition. So now we are focused on our single product, which is called Staff Cop Enterprise. It suits for companies from small, medium-sized business to enterprises, and our solution has been sold to a number of Russian governmental organizations and enterprises, banks, and we also sell it worldwide. However, the current step of our development, the Asian region is of most priority for us. And I would like to mention that we are in Russia, but we are not in Moscow. I believe you heard about Moscow, the capital of Russia, but we are in Novosibirsk. So it's located in the Asian part of Russia called Siberia. So actually we are closer to you than you can think. We have the same time zone with Thailand, so it's 15 minutes to 11 a.m. here as well as you have. All right, so I will now proceed to the main presentation. Some people in Asia can find it a bit old-fashioned, but I hope it will be interesting for you. So yes, slideshow. All right, so Staff Cop, it's a bundled software solution that can help your business to monitor your employees, analyze their effectivity and efficiency
which can alert you on any incident and which can block unwanted activity. So it's based on three main directions of functionality. So the first one is the detection of information security threats, investigation of incidents, analysis of user behavior. In general, it is about information security, which is the reason our system is used in many government organizations. We in commercial companies that have to defend their commercial secrets, trade secrets, personal details of employees and customers. And with StaffCop, you can not only track and investigate all that was happening on a computer, but also prevent some malicious activities and block unwanted applications or websites. I will tell in more details a bit later. The second main direction is time tracking, which is used to understand how your employees work during the working days. It helps to analyze on which tasks they spend time. It helps to analyze how your remote employees work when you don't see them in the office. It includes a number of reports that can be customized. And the third direction is dedicated to remote administration functions. So besides logging and monitoring and prevention, we have the ability to remotely control the workstation and to get the data concerning the installed software and hardware. Yes, a couple of words about architecture. StaffCop Enterprise is based on the client-server architecture, so it requires a server part to be installed. It is based on Ubuntu, but if you need to install it on Windows Server, you can use virtual machines like VirtualBox, Hyper-V, or any other kind of virtualization mean. So the server can be installed on premises within the customer's infrastructure. This is the this is the safest way of installation, because in this case, no data is transferred outside your perimeter. But some customers prefer to have it on cloud. At the present moment, we don't provide our own cloud service due to some legal reasons. But you can easily install StaffCop server on any third-party cloud, maybe Google Cloud or Amazon or anything. And after the server is installed, you can access it from any point of the world where you can have internet access. So you don't have to sit in front of the PC with the server to monitor and manage the system, because it's based on thin client architecture. You just enter the IP address of the server, authenticate there, and then you can manage.
It's very easy, and it allows a number of administrators with various permissions monitor the employees. For example, a head of sales department can see data only on his team, or a head of marketing can see data only on her team, etc. So it's very customizable. This type of architecture allows to monitor remote employees, and not only those who are in office. So after the server part is installed, you can install agents from there or within your local network. And to work, agents require only access to internet and connection to the server. In case with a closed network, like the server part installed in the perimeter, and agents are found within the perimeter, so they don't even have to be connected by internet. It's even more secure way to keep the data stored. So generally, agents can be installed on Windows, Linux, and Mac OS, but the functionality differs. So the main and the most powerful agent is designed for Windows system. Linux and Mac, they have restricted functions, but still, if we compare our system to our competitors, our Linux agent, I guess, is one of the most powerful. So a couple of years ago, when the pandemic started, we were working from homes, and we used Stavcope within our company. So you can use VPN for this, or you just can use gateway for getting data from agents. Stavwork works in any type of network, so VPN is not obligatory. The connection is secured by SSL encryption, so you don't have to be worried about stealing data within. Yeah, SSL. I would like to mention that we use only open source parts and our own programs, so you don't have to pay for any server like Windows Server. You don't have to pay for additional modules like database management system, because we have it based on PostgreSQL, which is open source. We have also embedded module of ClickHouse, which is designed by Yandex. It actually improves performance of the database. Yeah, our agent works on different kind of systems. Control of all channels and events. I would like to start with the fact that Stavcope Enterprise is all-in-one solution. So it is distributed in a single ISO image, and all the functions are included there. Although you can flexibly customize it, you can turn on the functions you need, turn off the functions you don't need to spare data, etc. It's highly flexible, but we charge only for the single distribution based on the number of users you want to monitor. So actually how it works, after we installed a server part and agents on the PCs and laptops we want to monitor,
The agent receives a number of rules from the server, so what to collect, what data it should collect, and actually what it is. Hardware and software inventory. Here we can get the information about programs and devices installed in the computer. It can be useful, for example, with cases where employees change expensive processors for cheaper ones to get it to their homes, or maybe you have some licensed software and you want to see how it is distributed within the company. Webcam snapshots. Webcam snapshots can be taken from each of the webcam connected to PC or laptop, and also from external ones. We have a recognition module which can recognize the face of the person who logs in. It could be very useful when you have to be sure that only the user who should work at this workstation works there. So, for example, when I log in, a webcam takes a snapshot and the face gets into a recognition system, which shows either it is me or not me, and the administrator gets an alert if the system doesn't recognize my face or someone else's face, for example, instead of mine. Visited sites and search queries monitoring. Stavcope agent collects information about all web browsing activity. It includes the title of the website, the length of the visit, the URL itself. So actually you can trace back all the user's way of surfing the net. So you can see if he or she attends unwanted websites. Social media activity monitoring. It can be useful to get data on productive activity of employees. Actually, there is now a number of messengers which we can intercept on the protocol level. It includes Telegram, Skype, ICQ, Jabber, and WhatsApp. Email correspondence control. It can be a very useful feature to control the confidential data and to prevent its leakage from the perimeter. So you can see the emails from the working email addresses, the correspondence graph, the recipients, and the files that were sent within the email. USB and CD control. Stavcope has the functionality to manage and control USB drives with black and white lists. For example, you have a USB drive within your company, which is the only one allowed. So you can list it in a white list, and all other USB drives won't be read. We have a function that allows to switch computers to read only mode for USB drives or to restrict them all. It's very flexible, so you can set it the way you need. File access monitoring, it's the wide array of functions to monitor file distribution within the system, and beyond it, Stavcope tracks all file operations like read, read, rename. We use blueprints, so if a file gets renamed, we can track it by hash.
stored files, scans, and OCR. Yeah, I have mentioned a bit about recognition of faces. We also have the recognition model that allows to recognize text on document scans, on screenshots, on anything. It can be useful to prevent leakage of data. So, for example, if someone sends document with a stamp which is not authorized, it can be tracked. Screenshots and desktop video recording. Stavkop has a very flexible screenshots taking model, which allows to take screenshots with a specified interval, like once 5 minutes, or maybe you need to intensively track visiting of YouTube. Then you can list YouTube, and each 1 or 2 seconds you can set it up. The screenshot can be taken when user works in YouTube. We also have video recording module, so any user with this configuration will have been recorded, like I am now showing you the presentation, and it will be recorded as a video file if this is enabled. Remote desktop connection. We can control a remote workstation by taking control of mouse and keyboard. It's very similar to any desk. However, we can't transfer files at this present moment. We can have a live view of the screen, and we can have control of it. Printers, yes, every file sent to printing will be intercepted by Stavkop, and we will have the content, and even it can be recognized by the OCR function. Interception of messages, yes, I have mentioned a bit about this before. Keylogin function is one of the most widespread functions for such systems as Stavkop. So it also can be enabled or disabled. You can track all the keystrokes and functional keys. So it helps to track the communication. It helps to track some corrections in the text. So it's a very powerful tool. And we can also enable the recording from microphones and speakers. For example, you want to record some calls in your SIP program, or maybe in Skype, so you set it up, and you can listen to those recordings to control the quality of employees working. Yes, so I will now tell a bit more details about the information security direction. So behavioral anomalies identification, it's the method which allows you to track employees at risk. For example, it can detect any deviations from normal behavior. For example, some of workers work in Word for maybe 3 hours a day, but then he started working just 1 hour or maybe 10 hours. So you can see it as a deviation, and you may have a wish to dig into this fact to know what is happening, what caused this. Yes, we can have things prevention of conflicts in the team. So most of the functions I have mentioned.
Yes. Yeah, working hours tracking. Stavka can provide you with a wide number of reports, which helps to understand how effectively and efficiently your employees work. So it tracks the first login to computer, the last log off. It tracks the whole time of working at the computer, and in which applications and websites user works. So it can be used to improve the efficiency, for example, to get tips on how more efficiently work on some projects. It can also helps to understand if some employee just waste too much time on YouTube or some entertainment websites, and tell about it. Yeah, actually, we often tell our customers that they don't even have to use reports. They just have to install Stavcop and tell the employees that they have been monitored. And this fact itself just increases the productivity, because when people know that they are being viewed, they work better. Just this this case helps a lot. Yes, interface. So I'm not showing it in Leaf at the moment, but at this slide you can see actually an example of how Stavcop looks. So it may be seen not as colorful as this slide, but at the newest version we have made a couple of colorful themes, so you can switch it for easier managing. Stavcop allows to get data in more convenient view. So at this slide, you can see a relation graph, which helps to better understand and visualize the relation of communication. But it also have a number of diagrams, graph, pie charts, which can be applied to any filter of data or reports. The logic of interface is built from the left side to the right side. Sometimes I think that it is similar to a Thunderbird or Outlook. So at the left panel, you choose on which type of data you want to get a report. In the middle pane, you choose a user, so maybe date or time or any other parameter. And the largest pane will have the visualization of this data filtered by the report. So this yes. Yes, now I would like to tell about a couple of words about the time tracking functions. So actually, this is the main report that can be used for better understanding of employee efficiency. So it's how it looks. It represents a graph with bars colored with a couple of colors, and the table with detailed information of users working workday. When did he start? When did he end? How much time he spent on active activities? How much time he was absent? Etc. So the background of the chart represents hours. So for example, we can see that Angus Young started working in 12 p.m. and ended in about 9 p.m.
And we can also see that bars are colored in different ways. I would like to mention that it helps to understand the productivity map. So green lines mean productive activities, red ones mean unproductive or harmful, and gray ones mean neutral. We like to think that the time tracking function is based on three main principles. The first principle is discipline. So discipline is about how many hours an employee works per day at all, in general, I mean. So we can set in Stavcoop different schedules, for example, for working from 10 a.m. Till 7 p.m. Or maybe an employee works in a flexible schedule, but he have to work 8 hours a day, no matter when. It can be also set. It helps to understand how to organize and arrange employee productivity and how to track it and improve. Yes, so total time shows how much hours a day employee works. Lateness and overtime can understand if an employee were late and if he worked after working hours ended to praise him, for example, for extra work. The second principle of time tracking is activity. So, for example, employee logged in 8 a.m. logged off at 8 p.m. So it can be counted that he worked a lot within the day, but actually, what did he do? Maybe he just logged on and went for a coffee and then for a cigarette and then watched YouTube, etc. So activity is counted with Stavcoop by activity of mouse and keyboard. So it's we understand that sometimes people and can work while reading a document in Microsoft Word or maybe be present at some presentation, so they do not move mouse or keyboard. So that's why we can flexibly set up the time. So for example, if I don't move mouse 2 minutes after started reading a Word document, it won't be counted in inactive time. Yeah. And the third principle we used in Stavcoop is productivity. So, all right, an employee worked 8 hours a day. He was actively doing something in some applications, but were they really productive? And that's why we need this graph with green, red, and gray bars, because we want to quickly understand the picture of a working day. We have some presets, policies, for example, to consider YouTube unproductive by default, but you can customize it because we all know that for some marketing department, YouTube can be productive activity. So you change it to productive, and this also is related to any other resources that can be used productive or unproductive within your company. So you set up your domain site to be productive. YouTube can be set up as productive for marketing team, unproductive for sales, etc. So it's all flexibly customized. We can have a detailed
comparison by department. Yeah, so it gets the summarized time for the selected period. Stavcoop possesses a large functionality to control and defend your trade secrets, and this example, it shows that someone wanted to perform some fraudulent activity, and he sends the credit card number for the money to be sent it, and Stavcoop tracks it with the Loon algorithm, so we can track credit card numbers if someone is trying to use this information. And our recognition model can recognize documents and stamps. At the present moment, it's mostly based on Russian documents, but we are always ready to train our neural network for another kind of documents if such a demand exists. We will be glad to introduce such function for Thai documents if we will have a demand and a request from some customer for this. This is an illustration of a function which I told a couple of minutes before. So at this slide, we can see that someone logs in on the laptop and his face is not recognized. So this alert is sent to an administrator. So he is some unknown intruder. Stavcoop can use visualization means to get any type of statistics. Each item of interface is clickable, and you can drill down, and you can get any type of data using complex filters. For example, here we can track all files which are not in the share folder. It can be used, for example, if employees have to work on a project which is located in this folder, and he starts spending time on somewhere else. So it will be tracked with this filter. Yeah, a couple of words why we stands what advantages do we have among our customers. So first of all, United Web Interface based on a thin client that can be used anywhere from with the internet connection. You can connect and manage everything, and you can flexibly set up administrator permissions. The second, all types of networks are supported, so VPN or not VPN, it doesn't matter. And the remote employees will be detected and monitored even if they are working in Wi-Fi network in some cafe. Multidimensional analytics, it's based on LabCube's technologies. I don't think it's very widespread. So despite of our competitors, which have strict reports, we have completely customized reports. So you can toy with it like with a cube. Yeah, we have a detailed guidance with the explanation of how to use this or that function, and we have a support team that can guide you through the process. We provide webinars for each potential customer. It will be similar like I'm providing you now, but on working data. We can integrate with some other functions and systems because the data is stored in PostgreSQL database. You can access the data collected by Stavcoop and create colorful reports. For example, in some SIEM system, maybe
BI, Microsoft BI can create colorful reports with the data collected by Stavkop. Yes, a couple of words concerning the commercial model. So we charge only for a number of PCs. For example, a customer wants to control 50 computers, so we charge only for them. We don't charge for server part, for management system, for any model in separate. So we charge only for one distribution. And we also provide perpetual license, which allows to use software for unlimited number of time. And free year of support and updates is included there. So if you got any questions at this moment, you can ask me freely in chat, for example. And my contacts are on the last slide. I hope the organizers will send it to every guest. Hello? Are you still with me? Okay, thank you so much, Mr. Anton, for your deliver your topics. คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ มีใครมีคำถามไหมคะ มีคำถามสามารถถามได้นะคะ มีคำถามไหมเอ่ยสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีคำถามนะคะพิมพ์คำถามนะคะไว้ที่ช่องเซซัมตีได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาเข้าในส่วนของสไลโดเกมของเรานะคะเพื่อลุ้นรับของรางวัลกันมากมายค่ะวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะสไลโดของเราเตรียมโทรศัพท์มือถือ5ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสแกน QR code กันนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวก่อนสักครู่หนึ่งค่ะค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณวิทยากรของเราก่อนนะคะ Thank you Mr. Anton Bubush for your deliver your topic in Stavkop Enterprise. The principles our system is based on its peculiarity and abilities and the task it can solve. Thank you so much. And if there are no any questions, I would like to invite you to play our game together later. So our game have to scan QR code by mobile. ตอนนี้นะคะถ้าไม่มีคำถามนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาเล่นเกมนะคะกับเรานะคะสไลโดขออนุญาตเปลี่ยนโหมดอารมณ์นิดนึงกลับมาโบบากันอีกเช่นเคยนะคะของรางวัลของเรานะคะอันนี้นะคะเป็นพัดลมนะคะพัดลมมือถือ2 อันสำหรับรางวัลที่2และรางวัลที่3นะคะเกมนี้ต้องการทั้งความไวและความถูกต้องเนาะอันนี้นะคะสำหรับใครที่ได้รางวัลที่1ก็จะได้เป็นเป้นะคะเป้ของเสี่ยวมี่ไปวันนี้ข่าวดีก็คือมีผู้ร่วมงานแค่10 กว่าคนเท่านั้นเองค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราผู้แข่งน้อยค่ะผู้แข่งน้อยเข้ามาสแกน QR code กันนะคะในสไลโดใครที่เข้ามาเป็นประจำเนาะก็จะรู้จักวิธีการเล่นเกมของเรานะคะนำโทรศัพท์มือถือสแกน QR code มานะคะสไลโดเดี๋ยวถามก่อนนะคะว่าอันนี้เป็น multiple choice ไหมคะเป็น multiple choice เนาะวิธีการตอบก็กด A B C ได้เลยกดเข้าไปที่หน้าจอสไลโดได้เลยใช่ไหมคะกดหน้าจอสกรีนได้เลยใช่ไหมคะทีมงานเวลาตอบคำถามก็คือกด A B C ได้เลยนะคุณงามเหมียวเข้ามาแล้วคุณอรุณเข้ามาแล้วนะคะคุณพันนภพนะคะเข้ามากันเยอะๆค่ะเข้ามาเรียกเข้ามาก็แบบชิคช่วงนี้ด้วยความเป็นห่วงนะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะตอนนี้ด้านนอกเริ่มจะมีนโยบายให้เราเปิดแมสได้ในที่โล่งแจ้งต้องบอกว่าตอนนี้มีเชื้อใหม่เข้ามานะคะซึ่งเป็นเชื้อกลายพันธุ์เนาะซึ่งกลายพันธุ์ใกล้ๆกับเดลต้าครอนเลยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ออกไปข้างนอกนะคะในที่ที่ไม่ใช่ Open Area นะคะเราต้องใกล้ชิดผู้คนมากมายนะคะก็ด้วยวิจารณญาณนะคะใช้วิจารณญาณในการเปิดแมสนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ด้วยคนรอบตัวออยค่ะ
ในทีมงานที่เป็นถ่ายทำเองก็ดีนะคะพี่ๆสตาฟหลายท่านนะคะตอนนี้ก็ได้รับเชิญกันไปหลายคนแล้วนะช่วงนี้เลยนะไม่ใช่ช่วงอื่นนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะออกข้างนอกหรือว่ามีการต้องไปพบปะผู้คนนะคะเรื่องของออยว่ายังสำคัญเนาะแต่ว่าวันนี้เราเปิด APK แล้วเรารอดเรารอดขออนุญาตดูจอนิดนึงนะคะว่ามีคนเข้ามาเยอะหรือยังเนาะคุณอดุลคุณพันภพนะคะ1370376เนี่ยไม่รู้ว่าใครคุณสันตะชัยนะคะ5ชื่อผิดขออนุญาตขอโทษนะคะไม่ได้เดี๋ยวนะคะแล้วก็คุณสมเจตเนาะ1 2 3 4 5 6คนเราเล่นได้ไหมคือขออนุญาตถามพี่คนเราเล่นเลยไหมคะอุ๊ยมีคนเข้ามาร่วมสัมมนาเพิ่มอีก2 คนด้วยอ่ะเข้ามา2 คนสุดท้ายคือตั้งใจเข้ามาเล่นเกมหรือเปล่าหนักตั้งใจเข้ามาเล่นเกมหรือเปล่าคุณภริดาเข้ามาแล้วนะคะใครยังไม่เข้านะคะสแกน QR code นะสแกน QR code ใช้โทรศัพท์มือถือสแกนนะคะวิธีการตอบคำถามนะคะวันนี้เกมของเราสไลโดของเราคำถามเป็นภาษาอังกฤษค่ะเป็น multiple choice มี A B C D นะคะกติกาของเราตอบถูกเร็วที่สุดนะคะได้หลายข้อที่สุดเราก็จะประมวลผลให้2 อันดับท้ายนะคะ1 2 3เนาะอันดับแรกได้เป็นเป้ของเสี่ยวหมี่อันนี้ไปนะคะเป้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็อันดับ2และอันดับ3ได้มาเป็นพัดลมมือถือแบบนี้น่ารักนะคะเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยมีเข้ามาเพิ่มอีก1 ท่านนะคะคุณ SK นะคะเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะคะโอเคนะคุณรัชพัฒน์นะคะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาแบบชิคๆต้องมีท่าเรียกชิคๆต้องยืนแบบว่าอย่างนี้ด้วยว่าทางครูเนาะทางครูกำลังมาแรงค่ะวันนี้ที่น่าเราว่าเราใส่สาลีขาวมาจัดรายการแล้วนะจ๊ะแต่ว่าแต่งตัวไม่ทัน ตื่นสายเป็นวันศุกร์สิ้นเดือนโอเคค่ะถ้าเข้ามาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเกมของเราจะเริ่มต้นนะคะนับ5 ถอยหลังนะ5 4 3 2 1จัดไปค่ะแอดมินขอคำถามค่ะคำถามแรก Can you monitor remote employees with Startup นะคะ เราสามารถ remote นะคะพนักงานผ่าน Startup ได้ไหมข้อ A yes ค่ะ only within corporate VPN นะคะข้อ B no และข้อ C yes users can be anywhere เมื่อกี้นี้ใครเป็นเด็กหน้าห้องตั้งใจนะคะฟังคุณแอนตันของเรานะคะในการสัมมนาก็ตอบได้แน่นอนเพราะคำถามไม่ยากเลย4 3 2 1หมดเวลาค่ะมาดูกันตอบข้อไหนเยอะสุดตอบ yes user can be anywhere นะคะเยอะสุดแล้วก็ตอบว่า yes but only within corporate VPN มาดูกันว่าถูกต้องแล้วค่ะถูกกันเยอะมากเลย yes user can beสามารถที่จะเข้ามานะคะมอนิเตอร์ได้จากทุกที่นะคะโอเคไปต่อที่ข้อที่2พร้อมแล้วนะตั้งสติกันดีๆนะ67%ถูกแสดงว่าถูกเกินครึ่งนะคะไปข้อที่2นะคะพร้อมแล้วนะ what is productive นะคะ activity A when user are at the workstation B when user work in applications and website from productive category นะคะ and C when user works in office applications and on corporate sites อะไรคือ productive activity เมื่อไหร่มันเป็น productive activity นะคะของสตาฟของเรานะคะเข้ามาดูกันมาดูกันว่าตอบอะไรกันเยอะสุดนะคะตอบข้อ B เยอะสุดนะคะ when user work in applications and website from productive categories นะคะเวลาใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือเว็บไซต์นะคะมาดูว่าตอบถูกหรือตอบผิดถูกต้องวันนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนาของเราตั้งใจฟังถูก2 ข้อเยอะแล้วนะคะไปต่อที่ข้อที่3เลยเนาะตั้งสติมีกี่ข้อคะแอดมินมี5 ข้อใน2 ข้อมาดูข้อที่3นะคะข้อที่3 what admin features are found in Startup นะคะอะไรคือ admin feature นะคะของ Startup ข้อ A remote control of mouse and keyboard นะคะ remote control of mouse and keyboard ข้อ B software and hardware inventory นะคะและข้อ C นะคะถูกข้อค่ะ both อะไรคือฟีเจอร์ของแอดมินนะคะใน Startup นะคะ remote control of mouse and keyboard นะคะหรือว่า software and hardware inventory นะคะหรือว่าถูกทั้ง2
ก็ถ้าเป็นเราถ้าพี่วิโรจน์อยู่พี่วิโรจน์ต้องบอกถูกทั้ง2ข้ออุ้ยข้อนี้มีคนตอบ3อย่างอ่ะข้อนี้แบบนินทาพี่วิโรจน์อย่างพี่วิโรจน์ไม่อยู่ ฉันเชื่อว่าพี่วิโรจน์อาจจะมอนิเตอร์จากที่บ้านนะคะเหรอคุณไม่มาคุณโดนละ1นะคะโอเคมาดูกันว่าใครถูกนะคะมีคนตอบถูกโอ้ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้าพี่วิโรจน์อยู่พี่วิโรจน์ถูกค่ะ โอเคมาผ่านไปครึ่งทางแล้วยังคงมีคนตอบถูกเยอะอยู่นะมาลุ้นกันที่ความไวอ่ะไปถึงข้อที่4นะคะข้อที่4 Does Startup นะคะ work on gateway or endpoint นะคะ Startup นะคะทำงานใน gateway หรือ endpoint A endpoint B gateway and C both แล้วทุกข้ออยู่แล้วนะคะ มาดูกันนะคะ Startup ทำงานนะคะ on gateway หรือทำงานpoint นะคะเมื่อกี้ถ้าตั้งใจฟังนะคะคุณกันบ้านนะคะก็ตอบได้อีกเช่นกันนะคะตอบได้อีกเช่นกันง่ายๆเลยถือว่าวันนี้วิทยากรเราใจดีนะคะคำตอบเยอะมากเลยมาดูกันนะตอบโบ๊ทกันเยอะมากเลยนะคะตอบโบ๊ทกันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีตอบทั้งคุณพอยแล้วก็เก็บเงินด้วยโบ๊ทมาถึง 78% ดูกันว่าโดนหลอกเฉลยค่ะแอดมินข้อ A ทำงานบน endpoint ค่ะขอแสดงความเสียใจกับ 89% ที่ผิดด้วยนะคะแต่เรายังเหลืออีก1ข้ออ่ะตั้งสติเราไปกันอีก1ข้อค่ะข้อสุดท้ายนะคะ is startup distribute in modules นะคะ yes นะคะข้อ A yes each module requires functional fee นะคะ and B นะคะ all modules are included in distribution นะคะและข้อ C ค่ะ there are packages of modules each package for additional fee มาดูกันว่า startup นะคะ distribute in module ก็ A ตอบใช่นะคะแต่ละโมดูลนี่คือ additional fee หมดเลยอธิบายไม่ครบข้อ B มีคำตอบ B นะคะ B all modules are include in distribution นะคะและข้อ C เนาะที่คนตอบรองลงมา there are package นะคะมี package ของแต่ละโมดูลนะคะมาดูกันว่าถ้าตอบข้อ A นี้จะถ้าคำตอบที่ถูกเป็น A นี้จะหามาก0%มาดูกันว่าคำตอบที่ถูกคืออะไรข้อ B ตบมือนะคะถูกกันเยอะมากเลยนะคะมาดูกันนะว่าใครถูกเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ไวที่สุดมาดูสถิติกัน1 2 3โชว์สถิตินะคะลีดเดอร์บอร์ด5 คนท่านแรกคุณอดุลค่ะคุณอดุลอย่าลืมแอดไลน์นะแอดไลน์ VSM 365รับไปเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้เลยนะคะรับไปเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้เลยค่ะที่มาใน VSM 365อย่าลืมพิมพ์ EP 12ด้วยนะเพื่อตอบแบบสอบถามนะคะจะได้ e-certificate แล้วก็ได้รับของรางวัลอะไรท่านที่2คือคุณสมเจตแล้วก็พี่แมวเหมียวค่ะรับไปเลยนะคะนี่เลยตัวมือถือของเรานะคะขาฟังไม่ชัดเลยครับเสียดายเย้ขอโทษนะคะฟังไม่ชัดหรอเสียงก้องเหรอคะพี่นุ่นขอโทษนะคะชัดเจนหรือเปล่าเอ่ยเสียดายเสียใจแล้วเดี๋ยวรายงานตัวยินดีด้วยค่ะคุณน้ำเหนียวรับไปนะคะพัดลมนะคะอย่าลืมแอดไลน์นะแอดไลน์VSM 365นะคะเข้าไปพิมพ์ EP 12นะคะ EP 12นะคะเพื่อที่จะตอบแบบสอบถาม e-certificate นะคะแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่นะคะชื่อบริษัทนะคะในการรับของรางวัลแบบปีของแอดเราด้วยนะคะของในแอดเรานะค่ะแล้วก็การสัมมนาเว็บบินาร์แบบนี้นะคะจาก VSM 365ของเราก็จะจัดขึ้นทุกเดือนค่ะทุกวันศุกร์นะคะให้ล่วงหน้าก่อนที่จะมีการจัดแล้วก็ท็อปิกหน้านะคะจะเป็นท็อปิกอะไรใน EP 13 Lucky ของเรานะคะมาดูกันว่าจะมาในท็อปิกอะไรนะคะหรือว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาอยากให้เรานะคะมาจัดสัมมนาในท็อปิกอะไรก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้หรือว่าแนะนำไปเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่วันนี้นะคะฟังประสิทธิภาพของ Startup แล้วนะคะอยากให้ทางเราทำไป presentation หรือว่าอยากพูดคุยกับทางทีมเซลล์ของเราเพิ่มเติมถึงวิธีการใช้งานวิธีการเซตอัพนะคะหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆนะคะในซอฟต์แวร์ Startup Enterprise ของเรานะคะก็สามารถที่จะลิงก์นะคะ assign นะคะใน VSM 365นี้สแกน QR code ได้หรือพิมพ์ @VSM 365ได้นะคะก็เข้ามาบอกทางทีมงานบอกทางแอดมินของเราได้นะคะเราก็จะจัดทีมงานเข้าไปรีเซ็ตนะคะแล้วก็จัดทีมเซลล์เข้าไปเสนอ presentation ให้
กันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามเราเอาไว้นะ ถ้าสมมติว่าไลน์แอดของเราแจ้งเตือนข้างมากเกินไปนะคะอย่าเพิ่งบล็อกเราพี่วิโรจน์ไม่อยู่ดิฉันก็ดีดได้ค่ะเอาสิ อย่าเพิ่งบล็อกเรานะคะ ใช้วิธีการติดการแจ้งเตือนไปเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง BSM 35เราต้องบอกว่าเราเนี่ยจะมีการจัดเว็บวินาร์นะคะจัดไลฟ์ Facebook นะคะเป็นการให้ความรู้นะคะในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะตลอดเวลาเนาะ1 สัปดาห์ต่อ1 ครั้งในการไลฟ์ Facebook นะคะแล้วก็1 เดือนต่อ1 ครั้งในการทำเว็บวินาร์ของเราแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นการจัดเอาท์ติ้งนะคะจัดอบรมพนักงานนะคะที่องค์กรของเราก็รับทำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับข่าวสารของเราก็ฝากอีก1 เรื่องค่ะเรามีเว็บไซต์ VSM 369ด้วยนะเป็นเว็บไซต์ที่ทุกท่านสามารถเข้ามาหาความรู้ได้นะคะมีทั้งในเรื่องของความรู้ที่เรานะคะจะถ่ายทอดให้ทุกท่านตลอดเวลาอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็มีในเรื่องของสินค้ามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าแกสเก็ตนะคะสินค้าน่ารักแบบนี้นะคะก็มีนำมาขายอยู่ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะใครที่อยากรู้โปรโมชั่นประจำวันแต่ละวันพิมพ์เข้ามาที่ไลน์แอดของเราก็ได้ค่ะอันนี้ค่ะวันนี้มีโปรอะไรดีๆมาฝากนะคะก็สามารถสอบถามได้เนาะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณอันเตอร์นะคะโบกุชนะคะ International Sales Staff Corp นะคะจาก Atom Security นะคะรายงานที่นี่ด้วยนะคะ Thank you so much Mr. Atan for your topics นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมผู้บริหารของ BSM 365นะคะผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่านนะคะรวมถึงทีมงานในการทำเว็บวินาร์ในครั้งนี้ด้วยค่ะอย่าลืมเข้าไปแอดไลน์และตอบเรานะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะมีสิทธิ์เพจแล้วก็ไม่พลาดกิจกรรมดีๆของเราในครั้งต่อไปค่ะตอนนี้นะคะอยู่คนเดียวขอลาไปทานข้าวกลางวันก่อนนะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ศุกร์สิ้นเดือนหน้านะคะอย่าทิ้งกันนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะค่ะ thank you so much Mr. Ender for your topic and now we already finished our webinar and I would like to say thank you again and if there are any mistakes then please apologize for VSM 365 team. Thank you so much. Thank you, everyone. I hope it was interesting for you. Okay, thank you so much. Bye bye. See you Bye bye. next time. See you too.